Haini hai lamsogo Darani YouTube channel o jotono no sari kaham. Tini hwnkha hwnkhe norokni bagwi kaisa game tubui haikha. Game hwnkha hwnkhe omo hai wngnai Sprite, Sprite ni chwng kaisa game tubui phaikha. Ang nokno sawi khwna rwano bini rules hwnkha hwnkhe bahai khe wngnai hwnkha hwnkhe mokol kholobwi chwng obono nwnglainai, hwnkha hwnkhe omo to Thums Up ya diba, Thums Up hwnkha mokol kholobjak hwnkhe to jotono sai maya, omo tamo tamo ya hwnkha hwnkhe sawi mana nangnai, omo Thums Up hwnkha hwnkhe Thums Up hwnwi sai mana nangnai, hwnkha hwnkhe sawi maya hwnkha hwnkhe punishment tongnai, moso thaisa ma chanai, je sawi mannai hwnkha hwnkhe chocolate kaisa gift mannai. Omo hai khe tinini game chwng khailainai. Norokbo nai tongdi chwng bai baksa soyaui puilani simi paithak jora. Phaidi hai khe chwng tabuk chenglaima digi thanglaisinai. Puila ono amano no swkang kharnai, bono no se bini bola okra ba bini oro thekeno start khailaino. Phaidi hai khe chwng ta chenglaima digi thanglaisinai. Hwnkhe ang kwthar wngkha hai khe. Bahai khe sai mano, kongrai se ang bai sai mano ni, o jontrona. Obo risinai. Tamo abo? Omo tamo juice sadi. Sprite sila. Sai mankha. Sai mankha. Hwnkhe bo tabuk sai mankha. Haibono first wngya kudo wai thamma gurungnai aboni pore se first sai manai. Tabuk hwnkhe chini leader no bono rwnai, chini mwnai no bono rwnai. Ma, aswk kotorma le nangya, chikon chikon. Ei, bokhorok himo ang. Hai khe rwle. Aswk, ang bokhorok chikang nano. Hai khe, nung le nuhuya le. Nuhuya. Nuhuya. Face khe phai. Ang sai maka face khe phai. Thumbs up. Pha, tini ma nungkha je nungnai bono first. Tabuk khe ang ano rwdi. Ano rwdi. Takhe YouTube malik. Enjoy. Norok bo nai tongdi. Ang nungmani no ang sai da man. Nukya, ekdom andra gundra. Bayap song like khaidi, tai share khaidi, subscribe bo khaidi. Nok bai khe bwskangni video rok teibo nuk manai. Tam sadi. Lebuji. Pass wngkha. Chwng jotono kebo ni kebo kechen ya. Jotono homan homan. Tak tei waisa ang aman yang twi thang di. De, ama yango. Chwng tin jona ni bisingo. Chikon sakha di hama kuphungo. Kisa patla khai di ta. Patla ya phano belai hwnkhe. Nwng sana rwngya rokno ta khari di bono do, bo sana rwngya. Sayang la khana je. Aswk nwng mani ya. Chen gra ka khoroksa. Nwng moso masa sinai. Moso masa sinai. Omo last punishment manai. Moso kisa, moso ma chanai. Kisa chari de. Chade. Chade. Ma chana. Punishment. Ma thwikha, thwikha. Cha ma chakha je, saimiya bo moso ma chanai. Tabuk leader, tini khelani leader. Ang khainani, ang khainani, ang bokhorok hinjago. Nilo morso ma sakha ama. Nwng bai jabe, nwng bai sirabo. Sai maliya. Gobo sobo. Thirst tam jan thirst clean lemon. Moso chadi, moso chadi. Yo buji miyang. Olo chanai la tho. Tabuk ani bari. O chocolate wngkha ani mang bai sinai. No nang rwani thik khai. Oh, ma, abo aswk kwbangma rw. Ang bukung rok khama phai. Phai man. Abo ma, ahai, usung ma chaliya ta. Ma, nung ba sokoro ta. Sokoro ya, hiti tong khon se. Abo ya, Tini khe ros nung lai sinai, omo mokol bo nukya. Omo kana khe se nung lai nani. Thumbs up. Nung moso masa sinai, uko thirst clean lemon se, obo se, omo, omo, omo. Moso masa sinai, moso masa sinai, moso masa sinai. Ih. Keni khe tiki ya kho, jotono soman soman. Hain hai tin bar bla, hingke tabo haino hai. Amono teise khapinai. Ya, taila ang bahai sai manglak. Ang kongrai nungliya. Omo tam, obo miliya, abo tam thansa phai bahai. Bel thapu jat bahai na. Nukya. Mokol mokol cherap thangbai khe. Mokol mokol cherap thangbai khe bo khajakmani. Dei. Dei. Tamsa. I kosom. Abono sao, o kosom hwnwi sao, bo thamsa hwnwi sao, hai phano. Moso ma sao nai bo. Hai phano nangliya. Nangliya, obo lemon, lemon pani sao bo. Nimu pani si, nimu pani. Nimu pani, omo khe nimu pani, nimu pani. Nangliya. Yol ba kha sai maliya. Tabuk leader. Last. Tak last final. Tin bar, tin bar wngkha. Tak chwng kwnwi tong su chen khai sin nong ama. Tak chwng kwnwi ni bisingo YouTube malik bai tini ni leader. Nukya tangya hai. Abo. Khnajak omtwi jak malo. Nimu pani. Saimankha. Obola ang nungo hwnkhe ang saimanta. Saimaya jat teibo bwskang khe kwtal kwtal wngwi rok nahanai. O angun bwtwi rok nahanai. Lebu bwtwi rok tei dukliya. Kai. Hamsa se khana nana. Chup, nwng thang kok sa hino. Mamale. Belai kwbang khar khe sai manai se, kom khe se ma kharnai. O, kisa kwbang rita. YouTube malik se kwbang sana khe. Thok abo maja. Maja wngkha. Hisab barabar nwng bai ang hwnkhe. Chwng kwnwi tei bisa. Omo last. Omo last. Sprite simi khulugo, abo Sprite ma nwngya. Sai mano. Twi. Angkre. Turin chok. Last bla, final bla, kisa kwbang baro. Dalugwi tharo. Dalugya. Ba, thas nong ma ji jing ja ja. Nang ke khi bai na. Khumui Muikha bai kubur kha. Sade. Sade. Thumbs up. Chen kha. Chen sinai omo sing kubo. Sprite de. Sprite de. Tabai an bari. Last kento do bayap song. Nai tongdi, thik khe nai tongdi. Ma kolom thangkha. Khubui rok kuphurjak. Ang khubui ya bo. Ridi. Ami si khubui. Ami. Amo khubui. Ami khubui. Amo bo sai mane, o bo sai mane, o bo sai mane. O thamsa bai o ko simi se bo sai mi. Thamsa bai. Thamsa bai le o Sprite simi se amo same to same. Ang sasari. Belai kwbang nwngkha hwnkhe sai manai se lasa, belai se bang thang lasa. Sprite. Tini liya nung chen kha, chen kha. Moso sa na khe joto no obo mang kharmani. Bo bo sai miya, ang bo sai miya. Obo bisi nwngjak ya la. Obo nwngjak ya. Nungmani khe obo sob somoi regular nungjago, oborok nungjago. Nimbu pani rok. Oborok aboni bagwi sai maliya bayap song. Jotono no hambai logi tongmani bagwi chwng bai baksa. Bahai wngjakha kisa comment khai sadi. Tangwi hwnkha khe obo hai rok to common no jotono buibo kisa khai tongo. Hai phano chwngbo khaina muchungwi khaikha tini rw roibar ba Sunday hwnkhe chwng rest khaite twi. Ani kisa enjoy khlaikha sarigo. Aboni bagwi jotono no hambai, haino hai sari kaham jotono. Comment, like, share khainani ta pokdi. Chaya rok tongkha hwnkhe norok bo comment khai sadi, boro boro chaya, mane first time bwla hwnkha hwnkhe aswk knowledge rok kwrwi wngwi tongo. Hwnkha hwnkhe norok support khaiwi comment rok khai sakha hwnkhe chwng boro chaya aborokno chwng naiwi thik khainani, abono norokni support nango. Jotono no sari kaham, hor kaham, aswkno khulumkha.